Suahlannak a tumpi 31. Puantlam ih hnaṭuantu pawl. Bawipa in Moses hnenah, Judah phun sung ihsin Hur ih tupa Bezalel, Ur ih fapa cu ka hril zo. Amah cu ka thlarau in ka khatter zo ih thil tihtheihnak, fimthiamnak le kutzung thiamnak a phunphun a nei a si. Inn ruang pungsan a phunphun suai theinak le a cu pawl cu sui, ngun le dar in suai theinak a nei a si. Lungmankhung tat theinak, zanthin in thilri a phunphun tuah theinak le kutzung thiam zet ih thil phun dang dang tuah theinak tla a nei. Amah thawn hnaṭuan tlang dingah Dan phun sung ihsin Ahisamak ih fapa Oholiab cu ka hril zo. Tuah ding ih ka lo fialmi hmuahhmuah an tuah theinak dingah a dang zungthiam pawl hnen khalah thil tihtheihnak tam zet ka pe zo. Tuah dingmi pawl cu keimah umnak puanthlam, thukamnak kuang le a sin, puanthlam sungih thilri hmuahhmuah, cabuai le sui ih tuahmi meivannak fung le a thilri, zihmui rimthaw urnak hrangih biakṭheng, mei ur thawinak hrangih biakṭheng le a thilri pawl, kutkholhnak keng le a tawdam. Aaron le a fapa pawl in puithiam hna an ṭuannak ah an hruk dingmi puanmankhung pawl, riakculhnak dingih hmangmi siti le hmun thianghlim hrangih hmang dingmi zihmui rimthaw pawl tla an si. Hi thil pawl an tuah tikah nan hnenih thu ka lo pekmi vek cekci in an tuah thluh pei, tiah a ti. Colh ni. Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl hnenah ka Sabbath ni cu nan ul pei. Zianghrangah tile cuih ni cu keimah le nanmah le nan tesinfa karlak ah Bawipa keimah in nanmah cu ka minung ngaingai ah ka lo tuah zo a si, ti langternak ih hminsinnak a si. Sabbath ni cu nan ul pei, ziangahtile nan hrangah thiangtermi ni a si zo. Zokhal Sabbath ni a buartertu cu that a si pei. Zokhal Sabbath ni ul loin hna a ṭuan asile a minung sung ihsin dawihlo a si pei. Ni ruk sung hna ṭuannak caan nan nei, sikhalsehla ni sarih ni cu a thianghlimmi Sabbath ni a si ih Bawipa ih hrangah ni thianghlim a si. Zokhal cuih ni ah hna a ṭuantu cu that tengteng a si pei. Kum khatte in thukam hminsinnak a si bangtuk in Israel mi pawl in Sabbath ni cu an ul pei ih an tesinfa san khalah an ul ringring pei. Himi cu keimah le Israel mi karlak ih thukam hminsinnak a si. Ziangahtile Bawipa keimah in van le leilung cu ni ruk sungah ka tuah ṭheh ih ni sarih ni ah hna ṭuan loin ka colh ruangah a si, tiin sim aw, tiah a ti. Sinai tlang parah Bawipa in Moses hnenih thu a simmi a ṭheh tikah Pathian amah ih kut rori in thukam a ngannak lungpheng pahnih cu Bawipa in Moses hnenah a pek. Suahlannak a tumpi 31.